Maya payabak po kaya kayungan. Kambeda po din kaya katamong pasariling kapag nasan kaniting misa, pakiyabeta na naman po din makatuking intensyon. Inka pasalamatan da po din Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Avelina Bonus, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family, Bienvenido Manansala, Crusaders of the Holy Face of Jesus. Kapasalamatan na naman King Aldo ng Kebaytan, Canida Henson. Kapasalamatan na rin mag-anibersaryo King Karelang Kasal, Di Julian and Milagros Flores, Eduardo and Benirisa Manarang. Special intention, Dietz and Lita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Resalina Tolentino and family, Norma Kiambao, Jojo Manuel, Kimberly Ronquillo. For the successful heart operation, Teresa Gutierrez. Para king malalagwang kapaldanan dari Brother Pat Ahos, Carmelita Galang, June Lazaro, Elmi Ronquillo, Belia Trinidad, Bianca Marie Santiago, Maria Teresa Sampang, Rosel Montemayor, Joy Manalo, Estanislao Ginto. Para kingalananggang kapainawaning kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Wilhelmina, Monsignor Aquilino, Amado, Hermenihilda, Gelasio, Francisco, Luz, Angelo, Wilfredo, Belarmino Senior, Ramon Senior, Nestor, Hill, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Miti puntam kiragyunig pam poning anak ang poning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapaan ng ginutang ni Yesu Kristo ing gugunig pa, at ing pamakiyagom ning banal na Espiritu, mantabe sa kaya kayungan. At ikaw Maya pa abak po kaya kongan. Kapatad, siyanta rin kaya katang kasadanan, bata mga intulid, magmasusi, kareting banal na misteryo. Ikang susubok at mamablas, karing taong kaya kang pinili, Ginoo pakadudo. Ikang epasabi kabyasnan, Kristo pakadudo. Ikang mitmong katudiran, Ginoo pakadudo.
Ing Diyos sa lubos mayupaya pakaduluan nakatamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala nakatasan king biye aranganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos, ay pami, ituro mo kaming dugod, karing kalam ang makapadurot kaya kami. Pasulungan mo yung kasalpantayanan mi keka, at idala mo yung tiwala mi king kayang kaganapan, king ligaya ning kayang kayarian. Itiadwan mi king kapamilatan ng ginuming Yeso Kristo ang anak mo, amabiyet magari kambemot ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king adanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Tobias. King benging ito, mindilo ko. Kay bat, linwal ko at mintaking patyo, at migkera ko king lele ng pader ning bakod. Antina ning malisangan, ketikpan ing lupa ko. Kubalo atin palang denas ang makayapon, king babo ning pader, king kabuntukan ko. Ing mapalirang dinat, digpa karing mata ko. Mi patakan laring mata ko, at may pilit kong ipaulo karing doktor. Dapot kung toro dakala papatak apanulo, lalo lang daragul ding pilak karing mata ko. At kilob ning apat a banwa, ding sabla kong kamaganak, elami paindaton alub, at iahikar, yaing minyeking sustento ko, kilob ning adwang banwa, ang gaking paglakona, papunta Elemaida. Ing asawa kong iyana, may pilit yang may gobra kanita, king obrang agyuna, ning metong ababay. Sini meyang lana, at may nabalyang imalan. Ing balang pedidong ayari na, yatad na at tatanggapan na ing kayablyan. Kanitang asyetiya ing Marso, at inyang ayaring kaperasong imalan, at iti inatad na karangkayang suki. Beyaranan de king karampatan aalaga, at digdagan de pang metong abiserong kambing, para iluto na. Karas na king balemi, ing kambing ginagaya. Inaus ke ing asawa ko, at kitang ko keya. Nuya ibat ing beserong yan, pena ko yagalang. Ibalik me karing makibandi, ngeni mo rin. Alata mong kamamatulid mangan king metong abage pena ko. Pekibat na kanako ng asawa ko. Aliya, binyereng anting pekadagdag karing inu para kanako. Keboring panuwalan, at pilit keng pepasubli karing makibandi. At merine ko pa kanito, king arapana. Dapot nga nang mekibat kanako. No ka rin ngeni ing pamaglimos mo. No ka rin ing sablang depat mong mayap. Balura ding sabla, nung nanoing apala mo, king sablang depat mo, karela. Amano ning Gino. Ing puso ning taong makatuliran, panatagya, king Gino, manaligya. Mapalad yung taong gagalang king Gino, karing kautosana matulang tutupad, ding anak na maging mayap la keti sulip, minuan la kapilan man ding kayang anak. Ipuso ning taong mga tulilan, panatagya, king manalagya. Eya tatakot tanggap king emasanting abalita, masikanya kapanaligan at king Gino manaligya. Eya maliligalig, ni mitatakutan man. Makasiguro yang akit na lang masambot,
ding kayang kasalang. Ang puso ng taong makatuliran panatag niya at ginuman naligya. Makabuklat jagamat at karing pakakalulu, mapanyapat yang mayap. Manatili kapilanman ing mayap ng pilubluban, maging mayupayaya at may parangalan. Ang puso ng taong makatuliran panatag niya at ginuman naligya. Ing amano ning Diyos, mabiye at mayupaya, sa sagira na pati na ing lihim ng pagnasan at isipan ng tao. Ing ginuman tabeya kaya kayo, pamipasyag king maya pabalita agpang kang Marcos. Gaya teka o Ginoo. Ding mapila na Pariseo at Herodiano, mituburan da bareng pakirakpan ni Jesus king pamagsalita na. Repitan de at ngara, Maestro, badumi king tapat ka at eka mga biran kenuman. Uling pante ing lawe mo kareng sablang tawo. Tuturo mo nung nanoing kaburyanan ng Diyos. Laban king batas tamo ing mamayad buwis king emperador na ning Roma o adi. Mamayad kami o adi kami. Dapot bado ng Jesus king magkunwarida mo. Inya sinabi na kareda, bakit panyubukan niyo ko? Dinan niyo kong dinaryo, baking lawan. At dininande, kitang ng Jesus kareda, kanino yan larawan at dagyo ingatyo kaniting dinaryo? King emperador ngarang may kibat. Inya nga ng Jesus kareda, ibiyeyo king emperador, ing bagay mga intudid king emperador, at king Dios, ing bagay mga intudid king Dios. At may nga pamudala lang an kaya, ing mayap ng balita ning kaya katang kaligtasan. Kapurihan teka o Kristo. Mayap abak po kaya kayungan. King kaya katamong ebanghelyo, rening Pariseo ang popang Herodiano, talagang tutulang toso. Uling burideng pakirakpan ng ginutamong Yeso Kristo, bang kanita asirande, at mika paradanda bang kanita apapate dyan naman ing ginutamong Yeso Kristo. Dapot, nung lawantamo ing ginutamong Yeso Kristo, biyasya namang makibat. Inya na nung pekibat na niyang kitang da kaya, nung kailangan na bang mamaya da bis king emperador o ade, naning pakibat na, ibye king emperador, ing mga intudid king emperador, at ibye king Dios nung nanong mga intudid king Dios. Ibye king emperador, ing mga intudid king emperador, at ibye king Dios, ing mga intudid king Dios. Nanong buri ng sabyanita, ibye nung nanong mga intudid. That is justice.
Bibye nung nanong gusto, bibye nung nanong karampatan, giving what is due. Bibye mo nung nanong gusto, bibye mo nung nanong dapat, bibye mo nung nanong mismong para kaya. At intapin pong minsan kasebyan nga tamo, ibiyeme kang wan, ingkang Pedro, kang Pedroya. Adiba? Ibiyeme kang wan, ingkang Pedro, kang Pedroya. Ot makaniniya, pamanalawing ginutamong Yeso Kristo. Maustuya ba at maustisyaya ba ang ginutang Yeso Kristo? Tutunay man ita. God is a just God. Babiena nung nanong gusto, babiena nung nanong mga intudid kaya katamo. Pero, He is not just a just God. He is also a merciful God. Inyapin namo bibye nung nanong mga intudid king tao, nanong bibye na king tao, ing mas maigit pa nung nanoing mga intudid kaya, mas maigit pa kitang anyawara na, mas maigit pa kesa kitang burina, mas maigit pa kesa kitang panalangin na. Kaya pinunglawan tamo, ingapong ginutamo, tunay ang maganaka. He's not just a just God. Uling nung itamong mga intudid kaya katamo, yang ibyena, ingkutang, nano kaya yung mga intudid kaya katamo? Nano kaya yung mga intudid kaya katamo? At yung makatakot pa, nung itang mga intudid diyang ibyena kaya katamo, tunay talagang makatakot at mga takutan. Uling po tayong ibyena kaya katamo, itang bagay, akakatakutan tamo king kaya katang mismong pamibebye. Pero uling magana kayang Diyos at mapagdunos siya nanong bibyena, mas maigit pa keta nga nyawaran tamo. Ngeni, ingkutang keti, makanano tayo asok diyan ng Diyos. Makanano tayo asok diyan ng Diyos. Uling nung makaniniya pala kaganakay nga pong Ginoo, makanano tayo asok diyan ng Diyos. Bibyeta mo ba itamong mga intudid kaya? O bibyeta mo itang mas maigit at talagang karapat-dapat para kingapong Ginoo? Uling nung bibyeta mo itang mismong mas karapat-dapat kesa kingapong Ginoo, dapat ingibyeta mo, aliwa mo itang tagantaganing kaya katamong biye. Aliwa mo itang pipasapasa tamo king kaya katang pamibiyebye. We should always give the best of ourselves. Lagi tamo sanang babye, itang pekamasanting at pekamayap king kaya katamong biye, uling king kamatutuanan, itamurin ing mga intudid king apong Ginoo. Tandaanan niyo po, tunay ang mayap ing Diyos king kaya kayong mismong biye. Labis-labis a grasyang tatanggapan yu, aldodo king kaya kayong pamibiyebye. Puwari toto? Puwari toto? Labis-labis, manitang sakto, adi man tang kabud mo mga intudid kaya ka, sobra-sobra man pin. Sobra-sobra king sika ng king kaya kang pamikakatawan. Minsan kitang asahan mong panakitan, sobra-sobra man kitang kaya kang panakitan. Pati ngapon mo mong pamangan, sobra-sobra pamantang pamangan na babyen na kaya kaning ngapong Ginoo. O yung kutang, bibye mo rin kaya, itang migit, mga intudid mo rin kingapong Ginoo. Sana we should also give more than what is due to God. Uling makaniniya naman kayap at kadugod kaya katamo nga pong Ginoo. At makananta mo ay biyeta, if we're always doing our best in everything that we do. Metong kang pengare, kaya kang mismong pamagobraw, kaya kang pamagiging pengari. Mo itang pasapyo-sapyo. Itang potang buri mo lang sesen ring anak mo,
ang popangadi mula, ita mo yung gawan mo. Metong kang magobra, adi sana kuskus palipit. Bangkanita kagad mong mayari. Metong kang susuyo king Santa Iglesia, adi mo sanitang magreklamo ka, uling ikagagawan mo yung obra mo, rin kayabi mo king kilupisan, baneda gagawan. Uling nung tunay kapin talagang magpasalamat, gagawan mo nung nano itang mismong migit pang mga intulid kingapong Ginoo. Tandaanan niyo po, God always give us what is best for us. That's why God deserves the best. Epo second hand, epo tagantagan, aditang pilit-pilit, aditang kuskus palipit. God deserves what is best. Inyapin king pamanyuyo, king pamibiyebye, always do your best. Talakad tapo. Kareng balang kayadwan na ning pakibat tamo, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para king kabilugan abalayan, Kristiyano, tanggapan da sana ing labis-labis sa grasyang ibat king Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring pamuntok ding sablang bansa, era sa kakalingwan, king ingkarelang upaya, manibatan king Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring sablatang kapatad, ae may katagon kaniting kapulungan, ingatano sanang Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwan taming sarili tang kapagnasan. Pasalamatan da ka, oig pa, para ka ring labis-labis a grasya pagkatub mo kaya kami aldo-aldo. Sopan mo kaya mo rin sanang ingbemi maginyang kapasalamatan para kaya ka. Bangkanita apadigayanda ka, ngenit manggaman king ngalanganga. Amen. Manalangin kayo, kaluguran kong kapatid, baning kanako at rin kaya kayong dawon,
maging katanggap-tanggap darapaning Diyos, sigpang lubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuting daon karinggamat mo, king kapurit kaligaya ng kayan lagyo, king kakatami ka sa plalat, king mabilog ng Santa Iglesias. Ginoo, kabang mititipon kami, banidawning kaya kami ngayin, manadig king lugod mo, papagbanalan mo kami kapamilataning pamirake mo, kaya kami king divino mong biye, at kapamilatanan niting Eucharistia, patawaran mo sana rin kaya kaming kasalanan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ginuman tabeya kaya kayo, At kaya ka ang timurin, iyat nayo ring puso kaya yo, nano king ginu, pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. di karapat dapat at matulig. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa Diyos king alanganggat lubos mayupaya, king lugod kaya kayang lelanganing tawo, at inyang mga intulid diyang miparusan, king kaya kang pakadulo kaya kayang kinabos, kapamilatan ng Kristong Ginumi, kapamilatan na ring anghel at ding sablang koroning banwa, mit mong kapagmulalan lang sasamba arapan mo, ing siwala mi makisan metong sana king kareda, kabang kakantaring mit mong tulayng dalit ning kaya kang ligaya, at ngaming ang sasabi. Banal, banal, banal yung ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwa tinyato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang kinlagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banaloy pay king panibataning sablang kabanalan, udinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami madyari lang katawan at daya, ning ginuming Yeso Kristo. Bayami daon kusang lub king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat yakeka, pirasunet binyene karengke ang disipulos at ngana, kwananieti kongan at kananie, uling iti ang katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman, kay baning apunan, kinwaning kadis, pasibayo pe pasalamatan nakat pinuri, dinwang ning kadis karengkeyang disipulos at ngana, kwanan iti kongan at minumko kaniti, uling iting kadis ning daya ko, ing daya ning bayong po na lang hanggang tipan, ami bubu para kaya kayampon para kareng sabla, ban keta mi patawaran na rin kasalanan, daptan nyo iti king pamigagana kayo kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Iniangin ning gaganakan mi oig paing kamatayan at pamanyobli ng mebyen ning anak mo, daraon miya kaya kaiting tinapyan ning biyeting karis ning kaligtasan. Dahil ming pasalamatan kaya kaying pepadiarian mo kaming matampang tala kadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, king kaming ansa ng misudo-sudo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami ang timong metong ning banal Espiritu. Ganakan me o igpaing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap iyaking lugod, kambe ng Francisco, kaya kaming Papay Florentino, kaya kaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mo da naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling me, at ding sablang mayangun na bie, tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakadaduan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bie alanganga, ban kaya be ng Mariang Birhenin duning Diyos, kaya be ng San Jose kayang esposo, ring apostol at ding sablang banal,
at tinupad king manmong kaburian king kaya kabaning panawon, purianda kat padigayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatana, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banade Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Ngeni king mitmong kapanadigan at lugod, mausta king igpa kareng amanong tiro ng Jesus, kaya katamo, Igpami, ayat sumanwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang kaya kami, kayarian mo. Mipamintuan ng lub mo, kaya tisulip, antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo, ibiyem mo kaya kami, king aldo ngeni. Ampo ni patawad mo, kaya kami, ding sala mi, kaya ka. Anting pamamatawad mi, karin mi kasala, kaya kami. Mga yemo kaya paisawal, king tukso. Nunay tapos mo kami, king sablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong pagkadobing kapayapan king panahon mi, ban king kasopaning pakadudo mo, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kadigadigan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo ang kaya kaming talapangabos. Uling kaya kain kayarian, ating kayo payan, ating ligaya, manggaman king alananga. O Ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, ing kapayapan nalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sa babadikdan din kasalanan mi, nunelawan mo yung kasalpantayanan ni kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mo yung ponbirugan nagpangking kaburian mo, ikang mabiyempon magari manggaman king alanganga. Amen. Kapayapaning Ginoo, mantabi sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka timurin. Ipakita ngening pamisan metong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan, kapayapan. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, ibiyem mo kaya kaming kapayapan. Niyo i Kristo, ing kordero ning Dios, niyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuwan na ring mayaus king apunanan ing kordero. Ginoyak matampang tanggap, kaya ka dapot igkasme nga mano mo, umayap na ako.
Manalangin tamo. O Ginoo, samantalang babiyeme kaya kaming katawan at dayanin kaya kang anak, antabayanan mo kami king kaya kang espiritu, bana parangalanda ka, emo ka rin kaya kaming labi, nunenti mo rin kapamilatanin kaya kaming pamibiyebye, ban milog kami king kaya kang kayarian. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi, ginuman tabeya kaya kayo, bendisyonan ako ng Diyos sa lubos mayupaya, ingigpaing anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa mi dawon nel metam king lugod ng Kristo. Salamat king Diyos. Bendisyon ng Diyos lawis tuwan, kay katayan.